Gözüm kapalı kombinimi seçiyorum. Şimdi burada iki tane tişört var. Bir tanesi uzun kollu, bir tanesi kısa. Şimdi gözümü kapatıp seçiyorum. Bu. Kısa olan çıktı. Şimdi de şort seçeceğim. Yalnız bir tane bu taraftaki etek, bu taraftaki de şort. Evet, şimdi seçiyorum. Şort seçtim. Bu arada altımda neden çorap var diye sorarsanız, çünkü hava soğuk biliyorsunuz, o yüzden. Şimdi iki tane taç var. Bir tanesi böyle simli, diğeri ise böyle kromi. Bakalım hangisi çıkacak. Bir karıştırayım mı? Benim de stomağım. Şuması yok, bunu mu? Arkadaşlar siz karar verin. Hangisi daha güzel? Bu kromili mi? Yoksa bu mu? Bu ışıltılı, bu da güzel ama bu sanki bu daha iyi gibi. Şimdi ama üstlerimde hem siyah da var. Sanki bu daha iyi. Ama bu da birazcık şık. Bekleyin, ben kombinimi giyeyim de öyle bakarız. Evet, şimdi kombinimi giyindim böyle. Şimdi buradaki tokalardan seçin. Bence en güzeli bu. Sanrio karakteri ya. Bu da Sanrio karakteri sonuçta. Bence bu kromili daha şık oldu. Bakın. Bir puanlayın. Hangisi güzel oldu yoruma yazın. Bakın. Kromili böyle. Şimdi diğerini gösteriyorum. Diğeri de böyle. İkisi de güzel oldu ama bence bu tokam Sanrio karakteri ya. Bence kromi olmalı. Evet. Kombinim hazır. Saçımı da toplayacağım. Bekleyin, videoyu durdurayım. Evet, hazırım. Üstüme de montumu giyeceğim ve çok güzel oldum. Görüşürüz.